chwngno birud khlai tong hwnkha khe borok se sinai kha. Nokbrum nokbrum habwi borok rang baknani chesta khai tongo. Abo bai tei Tiprasarokno paimaliya, Tiprasarok jotesto bujikha, sikha. Aswk nang sitwng bubagra eklok thwng, Tipra Motha thwng, bubagrani imang success wngthwng, Greater Tipraland dati dati swnamwi manthwng, o Tiprasa bukung bararok bui bai satok pitok khlai tongjakmani theke mukti manjaja sitwng. Hambai jotono no khulumbai kha. Hambai, chini takhuk Bisram Debbarma no. O phaidi chwng tini kok khnalaimani bisi tini thanglaimano. Chini oro kok narwknai, chini YTF ni, chini Central ni GS, borom gwnang sir chini Suraj Debbarma no o jora no rwjago. Hello, hello, check. Jotono no sari kaham. Sari kaham. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Bubagra ke. Nai nai mani se o amchaini takhuk rok bubagra no bwswk jora twi hamjak. Belai no hambai. Tini i kutai kisa komir khe chanai. Tini chini Rongmala, hai khe ba Rangmala. Chorilam Bidhan Sabha Kendroni bisingo khobjak Tipra Mothani phainai Bidhan Sabha chongmarini kok awaimung. O pandani sabhapati, bono ani kha kaham tei chobani chibai. Tei chini oro phai manjak phaikha Tipra Mothani wngwi batainai chini khachuksa candidate, chini borom gwnang Sir Khatung Subudh Debbarma. Aboni yagulo phai manjakha chini o amchaini no norok jotono pass khai rohormani chini TTAADC hapangni Honorable MDC chini Sir Uma Shankar Debbarma. Aboni yagulo phai sopaijak belaino dynamic chini bagwi leader, ex MLA, chini borom gwnang Sir Rajeshwar. Aboni logi tongo chini o amchaini no haino samung tangwi phainai Tipra Motha khaiphuruni simi, NGO khaiphuruni simi, chini borom gwnang Sir Buddho. Teibo kwbangma tongo ani yagra tei ani yaksi phaisingo. Ang goro bung khuna thang hwnkhe tei 10-15 minute nangnai. Aboni bagwino jotono no ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharwi norokno jotono no ani bwskango achukjak ani ma phani soman, ani sai okra, ani sak chalai, ani sai kusurokno hamjakma tei paiphlaiya chobani chibai yapharwi kisisa kok sawano. Tini o jagao Tipra Mothani wngwi chwng tini oro kok pidani phaiya hwnwi ang ma tongo. Tangwi hindi, sara Tripura hasteo tabuk joto jagano bubagrani khorang, thansani khorang, ei thansani khorangno bwskang 2023 16 tarik February bo kwplai wngnai, abo guarantee tei warranty hai se. Chwng nugwi phaikha kwbangma 72 bosor sai phailaio chwng. CPM phaiano, Congress phaiano, BJP phaiano hwnwi. Phiya ba Tiprasa mwthangjaknani bagwi kok thaisa phano tini jaga o hastao chwng sajakliya hai se. 15 October 1949, Tripura haste Bharat haktor bai jephru merger khaimani simi, ei rajyoni borokrok kusum kusum chai thangnai rajani bongsorok twrwk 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 khe komwi phaimani chwng nukha hai se. Chwng sirikliya, chini ha, chini dopha, chini takhuk, chini bukhuk komorwi thangmani. A jora rogo chini yago kwbangma smartphone kwrwini bagwi radio bai simi se chwng khobor porilai ma tong sio. Tabuk o jorao chini Tiprasa wngthung, jotoni bongsoni borok rok wngthung, aswk bwskango ago phaimani bagwi thansani khorangno hamjagwi, sei o jorao, hamyani jorao chini bagwi, nini ani bagwi Ishwarni tei mwtaini rup naiphaikha chini 186 number raja, chini Maharaja Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur. Ang tini o amchaini joto takhuk tei bukhuk songno ang belaino hambai ma yapharo. Norok tini bo, agi bo,